Helo pawb a croeso nôl i Tutorial Scratch eto gyda Technocamps. Ac heddiw rydyn ni'n mynd i fod yn edrych ar y blociau rheoli. Nawr, mae'r blociau rheoli yn falle y blociau fwyaf pwysig tu fewn Scratch, oherwydd dyma y cysyniadau codio sy'n rili bwysig ar draws pob fath o codio. Pob iaith mae'r cysyniadau yma yn beth sy'n galluogi rhan fwyaf o'r cod chi i weithio. Felly, y bloc gyntaf byddwn ni'n edrych arno yw y bloc aros. A mae'r bloc aros yn wneud yn gymws beth mae'n dweud. Mae'n aros i rhywbeth. Nawr, fel arfer byddai'n tynnu mewn bloc fflag werdd a byddwn ni'n aros un eiliad cyn newid gwisg Scratch. Felly os fi'n clicio'r fflagwer, dyna ni, oedd e wedi aros un eiliad, wedyn newid y wisg. Ni'n gallu profi hyn yn bellach trwy ychwanegu fwy o'r blociau yma. A yn gyntaf bydd ni'n aros hanner eiliad, wedyn un eiliad, wedyn 2 eiliad. Os ni'n clicio'r fflag werdd, bydd ni'n gallu gweld Scratch yn newid rhwng y gwisgoedd yn arafach pob tro. A dyna ni. Felly, bloc aros, hawdd iawn i deall. Ond mae'n bloc rili bwysig oherwydd mae yna lot o amseroedd ble ni angen aros neu rhewi ein cod ni am rhywfaint o amser. Falle ni'n aros i rhywbeth digwydd, falle ni'n aros i rhyw rhan arall o'r cod ni i catcho lan i be ni'n neud. Neu, falle chi'n creu rhyw fath o amserydd. Nawr, os chi'n creu amserydd tu fewn Scratch, wel, mae'r blociau aros yma yn rili bwysig, oherwydd mae'r cod yn rhedeg mor gyflym, ble os ydych chi yn just dweud i cyfri lan un pob tro, a dweud ni'n cyfri o 1 i 30 eiliad, wel, bydd cyfrifiadur yn neud e cyn i chi hyd yn oed gweld y rhifau dechrau cyfri. Bydd chi'n clicio'r fflag werdd ac yn syth bydd e'n neidio o 1 i 30, oherwydd mae cyfrifiaduron yn gyflym. Ond, os ni'n dweud wrth fe i aros un eiliad pob tro mae'n cyfri, wedyn bydd e wir yn cymryd 30 eiliad i gyfri o 1 i 30. Ac felly mae'r bloc aros yn bwysig iawn. Y bloc nesaf bydd ni'n edrych arno te yw yr ail adrodd. A mae'r bloc ail adrodd, ni'n ail adrodd gan rhyw rhif. Falle 3, falle 10, falle 5, falle 5,000. Dos dim ots, unrhyw rhif chi eisiau. Ond mae'n mynd i wneud y cod tu fewn y bloc yma, y nifer yma o weithiau. Felly, beth ni'n gallu wneud? Falle bydd ni'n dweud o'r Scratch i newid ei maint gan 10 5 gwaith. A bydd ni'n aros un eiliad pob tro, so ni'n gallu gweld y newidiadau yna yn digwydd un ar y tro. Gadewch i ni weld. Ac oedd Scratch wedi tyfu gan 5, 10, tyfu gan 10, 5 waith. Falle os ni'n gosod Scratch nôl i 100%, a bydd ni'n ailadrodd 10 gwaith, a byddai'n cymryd allan y aros un eiliad. A nawr bydd ni'n gweld Scratch yn tyfu yn gyflym iawn. A dyna ni, mae Scratch yn tyfu lan i 200, maint 200 oherwydd 10 gwaith un ar ôl y llall, mae'n newid ei maint gan 10. So mae'n mynd o 100 i 200. So bloc ailadrodd defnyddiol iawn hefyd, oherwydd mae'n gadael i ni ailadrodd rhan o cod nifer o weithiau penodol. A rhai weithiau, eto, os oedd ni'n creu
amserydd i gyfri lan i 30, bydd ni eisiau ailadrodd y cod ni 30 waith. Ond falle, rhai weithiau, ni ddim eisiau ailadrodd am nifer benodol o weithiau. Ni eisiau ailadrodd am byth. Bydd y bloc yma byth yn stopio rhedeg tan ni'n clicio'r box neu y bottom stop, y hexagon coch yma. Dyna'r unig pryd ble bydd hyn yn stopio. Felly am byth falle ni eisiau newid lliw scratch a bydd ni'n newid y lliw gan 1 bob tro. A nawr, gadewch fi cymryd y 100 hynny i ffwrdd. Nawr, bydd scratch yn newid rhwng gyd o'r lliwiau yr enfys. A bydd e jyst yn newid trwyddyn nhw un ar ôl y llall. A dyna ni. So, bloc am byth yn defnyddiol iawn hefyd. Nawr, os chi'n creu rhaglen llawn, falle chi eisiau fwy nag un o'r blocau yma. A chi eisiau eto fflag werdd ac am byth bydd ni'n... Beth dylwn ni'n neud? Bydd ni'n cael scratch i newid i'r gwisg nesaf a bydd ni'n dweud wrth scratch i aros 0.1 eiliad pob tro. So mae'n edrych fel bod scratch yn rhedeg. A dyna ni. Nawr mae scratch yn rhedeg, ond mae'n rhedeg ar rhyw cyflymder ni'n gallu weld, a mae'n newid ei lliw gan 1 pob tro. Hyfryd. Felly, blociau defnyddiol iawn fyna gyda'r dolenni, y loops wahanol, yr ailadrodd ac yr am byth. Nawr, mae yna lŵp arall, mae yna dolen arall i ddod, ond am eiliad ni'n mynd i symud ymlaen i'r blociau os. Mae'r bloc os gyda'r hexagon yma yn y canol, oherwydd mae'n aros i fi rhoi rhyw cwestiwn tu fewn i'r hexagon yma, rhyw amod. A bydd y cod yn y canol ddim ond yn rhedeg os mae'r amod yma, os mae'r cwestiwn yn wir. Os nad ydy'r cwestiwn yn wir, os mae'r amod ddim yn wir, bydd y cod ddim yn rhedeg. Gadewch ni weld be ni'n gallu wneud. So falle bydd fi'n aros i scratch cyffwrdd y pwyntydd llygoden fi. A pryd mae'n cyffwrdd y pwyntydd llygoden, dwi eisiau i scratch diflannu yn llwyr. Fi'n mynd i gosod y maint i 0%. OK, gadewch ni weld. Fi'n clicio'r fflag werdd. A... mae ddim yn gweithio. Pam ydi yna te? Ti'n rhywun i gallu dyfalu? Wel, mae'r cwestiwn yma ddim ond yn cael ei ofyn unwaith. Ni'n gofyn os mae scratch yn cyffwrdd y pwyntiau llygoden, yna gosod o maint i 0. Ond, fel ni wedi ddweud, mae cyfrifiaduron yn mor gyflym fod y cwestiwn yma wedi cael ei gofyn cyn i fi gallu symud y llygoden o'r fflag werdd lawr i scratch. So mae'r cod wedi gorffen. Felly fi'n gallu trwsio hyn trwy rhoi y os yma tu fewn dolen am byth. A nawr bydd yn gofyn y cwestiwn yma heb stopio. A dyna ni, ni'n gallu weld fod y cod yn rhedeg a pryd fi'n cyffwrdd scratch gyda'r pwyntydd llygoden. Mae scratch bron yn dyfalu yn llwyr. Chi jyst yn gallu gweld e oherwydd mae ddim yn bodlon mynd i 0, mae fe ddim yn mynd i 5%. Ond dyna ni. Yr problem yw, os chi'n trio stopio a rhedeg y cod yma eto, wel, mae scratch jyst yn really fach nawr. Dwi'n methu wneud i fe lleihau rhagor, a mae ddim yn mynd nôl i maint greiddiol. Wel, mae yna bloc arall sy'n gallu helpu gyda hyn. Oherwydd rhai weithiau mae'n defnyddiol iawn i just gofyn cwestiwn a cael un ateb i'r cwestiwn yna.
Ond, rhai weithiau, ni eisiau gofyn cwestiwn, ac os mae'n wir, ni'n neud un peth, ond, os dydy e ddim yn wir, ni'n neud rhywbeth arall. A dyna yn gwmws beth mae'r bloc os yna fel arall yn neud. Mae os yna fel arall. Os mae'r cwestiwn yn wir, bydd e'n neud y cod ar y top. Ond, os nad ydy'r cwestiwn yn wir, bydd e'n neud y cod ar y gwaelod. A chi'n gallu gweld yn syth mae Scratch wedi tyfu nôl i ymaint gwreiddiol. Nawr, os fi'n mynd dros Scratch, mae'n cael ffit bach oherwydd fi'n goffod mynd reit dros yr un fach fyna. Dyna ni, a nawr mae'n aros yn fach. Y problem yw, os fi'n fan hyn, wel, fi'n cyffwrdd Scratch pryd mae'n mawr, ond nad ydw fi'n cyffwrdd fe pryd mae'n fach. So mae'n mynd o mawr i fach, o mawr i fach, o mawr i fach, o mawr i fach, non-stop. Dyna ni, os fi'n cyffwrdd fe, mae'n aros neis ac yn fach i ni. Hyfryd. Felly, os yna fel arall, dau opsiwn wahanol am yr un cwestiwn. Falle byddai'n newid hyn i 200 a 100. Bydd hynny'n gweithio'n well. Nawr mae'n tyfu pryd fi'n cyffwrdd fe. Oce. Nawr, ni yn gallu, wrth gwrs, fel ni wedi ddweud, gofyn fwy nag un cwestiwn. Fi'n gallu rhoi os yna arall, ac falle fi'n mynd i gofyn os fi'n gwasgu y bysell bwlch ar y bysellfwrdd fi. So, y spacebar, y bwlch. Mi'n siŵr os ni'n gallu clywed y tapio ar y ochr fi. Os fi'n gwasgu y bwlch, dwi eisiau i Scratch a be dyle fe wneud. Dwi eisiau fe falle newid lliw gan 25. Oce, byddai'n ail ddechrau. A os fi'n mynd dros Scratch, mae fe'n tyfu. Os fi'n gwasgu y bwlch, mae'n newid lliw. A mae'r dau cwestiwn yma yn cael ei rhedeg o fewn yr ambyth yma. Felly mae'n gofyn, ydy e'n cyffwrdd y pwyntiau llygoden? Mae'n ateb, ydy e'n cyffwrdd y bwlch? Ydy e'n cyffwrdd y pwyntiau llygoden? Ydy e'n cyffwrdd y bwlch? Ydy'r bwlch wedi cael ei wasgu? Ydy e'n cyffwrdd? Ydy'r bwlch wedi wasgu? Ydy e'n cyffwrdd? Ydy'r bwlch wedi wasgu? Rownd a rownd a rownd a rownd mae'r cod yn mynd. A felly mae'n gallu gofyn y dau cwestiwn, un ar ôl y llall, dim problem. Hyfryd. Felly dyna'r blociau os yna. Blociau defnyddiol iawn o fewn cod, oherwydd ni'n gofyn cwestiwn tu fewn y cod ni. Oce, mae'r bloc arall yn tebyg i bloc ni wedi defnyddio, aros hyd at. So mae'n fel y bloc aros, mae'n mynd i rhewi y cod ni am rhywfaint o amser. Ond mae'r amser yna, dydy o ddim yn rhif fel mewn aros un eiliad, mae'r amser yn amod, mae'r amser yn cwestiwn. So falle aros hyd at cyffwrdd y pwyntiau llygoden. Wedyn, pryd mae Scratch yn cyffwrdd y pwyntiau llygoden, dwi eisiau fe llithro i rhywle ar y sgrin. Felly fi gallu chwarae y cod, a chi'n gweld mae'r cod yn rhedeg, ond mae ddim byd yn digwydd, oherwydd nad ydy Scratch yn cyffwrdd y pwyntiau llygoden yma. Ond os fi'n cyffwrdd Scratch, mae'n symud i ffwrdd. Unwaith eto, mae'r cod yma ddim ond yn rhedeg unwaith. Mae ddim yn mynd i gweithio fwy nag unwaith. Os, yn lle, fi'n rhoi fe tu fewn ambyth, nawr bydd hyn yn gweithio tro ar ôl tro. Mae Scratch yn aros am y pwyntiau llygoden, a mae'n symud i rhywle ar hap. Aros, symud. Aros, symud.
tro ar ôl tro ar ôl tro. Felly, bloc defnyddiol iawn arall. Bydd hyn yn really defnyddiol falle am rhyw gêm. Os mae rhaid i chi cael y chwaraewr ar y gêm gwasgu rhyw botwm neu wneud rhywbeth ar y sgrin, wel, chi jyst yn gallu rhewi y cod chi nes bod y chwaraewr yn gwasgu y botwm. Wedyn, mae'r cod yn symud ymlaen. Bloc defnyddiol iawn. Ac yn olaf, y bloc olaf am y fideo yma, ni'n mynd i edrych ar yr un dolen arall. Ailadrodd hyd at. Tebyg iawn i'r ailadrodd ni, yn yr un ffordd o aros yn tebyg i'r aros ni, ond yn lle ailadrodd nifer penodol o weithiau, mae'n ailadrodd tan fod rhyw amod yn wir. Felly, falle fi'n gallu defnyddio hyn fel rhyw dewisydd lliw. Fi'n mynd i dweud i newid lliw gan 1 pob dro, ac aros tan fod Scratch yn cyffwrdd y pwyntiau llygoden. Nawr, bydd Scratch yn newid lliw tro ar ôl tro ar ôl tro. Mae ddim yn stopio newid, a wedyn pryd fi'n barod, fi'n cyffwrdd Scratch ar y lliw dwi eisiau dewis. A dyna ni, mae Scratch wedi newid i'r glas tywyll yma. Gallu aros tyma bach fwy tan fod Scratch yn mynd rownd, bydd e'n mynd nôl i melyn, a wedyn i gwyrdd. Pa lliw ydw i eisiau? Falle y lliw pink yma, dyna ni. A yr eiliad fi'n cyffwrdd fe, mae'r cod yn stopio. Felly, bloc defnyddiol iawn arall. Ailadrodd tan fod rhyw cwestiwn yn wir. Tan fod yr amod yma yn wir. Felly, dyna diwedd y fideo gyntaf ar y blociau rheoli. Bydd y ail fideo yn ffocysu ar y blociau clôn ni. Ond gobeithio fod pawb wedi ffindio hyn yn defnyddiol yn edrych ar y syniadau, y cysyniadau codio yma. Y blociau really bwysig tu fewn y categori rheoli. Wel, diolch yn fawr i chi gyd, a fyddai'n gweld chi yn y fideo nesaf.